Pamiarsa, tetamian budaya sané sampun suwé ical prasida kalimbakang malih ring Désa Nongan. Rejang pala, sesolahan pingit sané wantah meneng ring pikayunan para panglingsiré, rauh mangkin sampun katangiang ring pura-pura désa malarapan riset kolaboratif pentaraning krama lokal, akademisi Institut Seni Indonesia ISI Denpasar miwah tokoh-tokoh budaya désa. Sesolahan puniki kaantenin malih risampun kamargiang penelitian olih sawatara narawakya saking Désa Nongan sareng dosén Prodi Tari ISI Bali, pamekasnyané koreografer Ida Ayu Wayan Arya Satyani. Kapurwan budaya inucap tambis ical rumasuk ring kawéntenan rejang pala sané duk riin rajeg kasolahang ring Pura Balang Tamak. Indik ceciren khas rejang pala sané binayan saking rejang tiosan, inggih punika pragina nganggén glungan saking woh-wohan lokal, sakadi boni, kepundung, buah kem, kaliasem miwah ceroring. Kahanan inucap nyihnayang geografis Nongan duk riin akéh madué tegalan sané gemah ripah antuk woh-wohan. Rekonstruksi taler madasar saking satua Pan Balang Tamak sané nyritayang sayembara kerajaan. Krama sané madué oka daha istri kapatutang ngayah sesolahan rejang nganggén busana tur iasan pinih becik sané kaduénang. Salah satu anak di situ ada yang menggunakan buah-buahan sebagai hiasan gelungannya. Nah, itu adalah anaknya Pan Balang Tamak. Nah, karena menari dalam waktu yang lumayan lama dan panas, jadi beberapa anak itu mulai kehausan. Nah, melihat gelungannya anak Pan Balang Tamak, nah, termasuk anak raja sendiri, itu minta buah-buahan yang ada di gelungannya Pan Balang Tamak karena haus. Nah, peraturan dari raja adalah siapapun anak yang menangis atau yang meminta gelungan temannya, dia akan dikenakan denda. Nah, di situlah akhirnya raja yang kena denda. Jadi, anaknya Pan Balang Tamak itu berhasil membuat anak raja menangis karena meminta buah-buahan yang ada di gelungannya. Nah, dari situlah rejang pala ini sampai sekarang selalu ditarikan di Pura Balang Tamak tersebut. Nah, seiring berjalannya waktu, akhirnya kami dari desa bekerja sama antara desa dinas dan desa adat, bekerja sama untuk menyebarluaskan lagi warisan ini sampai akhirnya tarian ini berhasil direkonstruksi tahun 2019 oleh koreografer dari kampus ISI, namanya Ida Ayu Wayan Arya Satyani. Nah, akhirnya di-launching dan itu ditarikan di Pura Desa atau di Pura Pesamuhan Agung. Nah, Pura Pesamuhan Agung ini adalah sebuah tempat di mana Ida Betara Dalem Kupa dan Ida Betara Dalem Nongan itu datang memasar di saat ngusaba desa tersebut. Nah. Risampun makudang-kudang warsa dados satua, pamuputnyané Rejang Pala prasida karekonstruksi warsa 2019 tur resmi kasolahang ring Pura Pesamuhan Agung. Ida Betara Dalem Kupa miwah Ida Betara Dalem Nongan kapercaya rauh mamasar ritatkala upacara ngusaba desa. Upacara inucap duk riin olih para panglingsiré nguni kabaos ngusaba pala, sané ngukuhang prakanti pantaraning wastan sesolahan miwah pamarginnyané. Rejang Pala, ngusaba pala tur cerita Pan Balang Tamak mapaiketan pisan. Lianan punika, para panglingsir ring Nongan maosang wénten situs sané mabuat kawéntenannyané sakadi balé pegat miwah sarkofagus sané kapercaya pinaka peti Pan Balang Tamak, sayan ngukuhang kapurwan sesolahan inucap. Rauhé mangkin sokongan désa adat miwah désa dines, Rejang Pala nénten wantah dados cihna matanginyané tetamian budaya, nanging taler jalaran gegiras majeng kramané mangda sida nglestariang identitas lokal sané katami. Hendra, Bali TV.